обращаться ца деш шуна ца йисна шуна со. Массо а маьӀӀе дина, обращаться а дина, дийнахь, буса йижар гӀаттар доцуш. Массо а агӀор Рамзан тӀекхача а гӀиртина со. ТӀекхочуьйтуш ца хилча дан хӀума дац. Цунна хууш-м лелош хир дац уьш. Ну, тӀекхочуьйтуш ца хилча дан хӀума дац, и хьайн дерг дӀадийца. Цундела кхин дан амал ца хилла. Хан тоьхна гена Сибрех дӀахьажийча, цигахь хӀун хир ду сайн кӀантана ца хуу дера, сайн цхьаъ бен боцу дера, сайн дан амал доцу дера. Оха йоӀе хӀун дийр дара те, Фарида? Цхьа агӀо яхьара ахь, хӀун хир дара те аьлла, ас эцу йоӀе дийцича, суна а ца хоуьйтуш, иштта даг тӀе эчиг хӀоттийна, даган цхьа клапан болх беш йоцуш, операци еш йолу, шен почка дӀадохкийна хиллера иза. Иза цара цунна мага а ца дина лоьраш цӀа еанера. Оццул бала ца хилча, тхайгахь хӀокху чу а елла нахера сагӀа деха соьга хӀун хоьттинера. В жизни доьхур дацара ас. Всю жизнь къахьегнера со, къахьегнарг бен цхьаллиг цхьа копейка наха сагӀина елла хьаоьцуш хилла а яцара со. Сайн куьйга къа а хьоьгуш, штукатуркаш еш, шпаклевкаш еш, сайн ма-хуьллу сайн доьзал кхаба гӀерташ хьаннал чекхъяьллера со. Но тахана иштта цхьаъ бен воцу кӀант дан хӀума а доцуш чохь вуьсуш хилча тӀаккха, ас через гордость переступить йина-кх ас. АллахӀ къинхетам боккха бу-кх, хӀун хир дац те аьлла. Соьх кхарда ма кхардалаш. Дала цхьанна тӀе ма догӀийла хӀара, везан Дела. Дала лардойла шу. Ассаламу Ӏалайкум. Бусалба вежарий, йижарий, хӀара ас чукхоьссина. Суна иштта цхьамма хьаяийтина яра хӀара. Вай цхьа бусалба йиш ю, кӀант чувуллуш ву шен, 10-15 шо хан тоьхна, январехь хир езаш суд ю, аьлла, иштта яздина, хӀокхо, зуда ю, иштта ша иштта дуьйцуш, ситуаци шен юьйцуш. ЧӀогӀа сингаттам бу-кх царна тӀебеанарг, цхьаъ бен воцу кӀант вуй, гӀо оьшуш ю вайгара. Вай дан дезарг хӀун ду, уггар кӀезиг, уггар кӀезиго я дан, вай дан ницкъ кхочуш верг. Ницкъ кхочур берг, хӀара шега хьаеанчо, хӀара записи, хӀара сурти, хӀара сообщениш шега хьаеанчо, цхьа а ледарло ца еш, мелла шен яхьийта возможность йолу йолчу кепара дӀасаяхьийта, шена Делера Дала мукъ лахь ял хир ю. Мелла дӀасаяхьийта езаш ю, за короткое время хан кӀезиг йолуш хир ду цо хьадийца.